Uminangat ang tibay kan sarong Tabaqueño welder sa Albay Provincial Skills Competition na pigkondusir sa San Francisco Institute of Science and Technology sa Malilipot, Albay, kanakaaging Nobyembre 9. Ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol ang nag-organisar kang kompetisyon. May mga nagpatiribayan sa pagluto, graphic design technology, mechanical engineering CAD, mechatronics, restaurant services, web technology, asin sa welding, kung saan talaga naman na uminangat ang 19 anyos na si Gerson Bunganay kan Tabaco City. Istorya niya, estudyante siya kan Tectone Global Technologies Foundation Incorporated, kung saan mas namoldean sa iyang kakayanan sa welding. Alagad ka ito pa hilig niya na ang pag-welding na namanan niya sa iyang ama na saruman na welder. Masaya, pero hindi ako makapaniwala na ako yung nanalo kasi halos lahat na kalaban, mga magaling. Para kay Gerson, day naging madali ang pinag-agihan niya sa kompetisyon. Idugang pa, nagabos na kalaban niya anas naman matitibay. Yun, may mga oras, within 4 hours, dapat matapos mo lahat. Tubo lang na kailangan mong dugtungin, plate, kailangan mong dugtungan din. Dugang pa niya, dakula man na naging tabang asin na itaong oportunidad sa iya kan TESDA, kaya dakulaan sa iyang pasasalamat. Magtiyaga lang, practice lang ng practice. Yun lang talaga, practice lang, tapos tiyaga ang kailangan para ma-improve mo pa ang pag-welding. Sa ngunyan, sibot si Gerson sa paghahanda para sa gigibuhon na Regional Skills Competition. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.